Nyanggra pakéling RI sané kaping 72, Indonesia kantun kaarepin makudang-kudang pikobet sosial, silih tunggilipun ring kawéntenan narkoba. Sané dados mesah ageng panegara ring kala mangkin nénten marupa payudan sareng penjajah, nanging pangrejek narkoba dahat kawasang pisan. Sira ugi prasida keni narkoba. Sané sampun keni narkoba méweh pisan prasida kawaliang sakadi jati mula. Sulinggih Griya Agung Wana Indra Geni Manuaba, Ida Pandita Empu Resi Siwa Putra Sanatana Daksa Manuaba, ngélingang para yowana mangda sampunang pisan kantos keni narkoba. Narkoba nénten amongan pemerintah wiadin kepolisian kémanten. Panyarengan saking samian angga dahat kabuatang, saha srada bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda taler katincapang. Manghimbau ring generasi muda supaya jangan ikut pergaulan bebas, khususnya yang tren sekarang masalah narkoba. Jangan sekali-kali kita, khususnya orang tua, menyerahkan terhadap pemerintah, BNN maupun Kapolri, kita sebagai orang tua ikut mengarahkan generasi muda kita ke hal-hal yang positif. Misalnya, kita rajin sembahyang, rajin ke pura, mendekatkan diri terhadap orang-orang suci, supaya negara kita cepat maju. Akéhnyané prekara narkoba ring Indonesia, pinaka cihna yéning Indonesia sayuwakti sampun darurat narkoba. Indrawan, Bali TV.